Вот. Арсанал дегӀан тоьлла Ӏоман саг хилла. ЧӀегаш хаьа, говр тӀе хаьа, хьалдӀа а долуш. ЧӀега а накхарман санна, тӀехьалла а хилла. Кхелаш волчу Арсанал Шамил наиб хилла. Шей, имам Шамил? Да, уже Шамил зама тӀееана тӀехь хилла. Ткъа Шамил саг ваийтина, цунна тӀе. Ял еза, яса алцал сан. Яса, ва. Яса. Ша Шамил дика вовза ма ца хилла, ша вовзаш ца хилла цунна. Ша нохчи ву, Василий ву, хьайн цӀа гӀо еха. Кху ша хӀума лур дац. Ала цо. Цо хабар дӀакхаччалц, дӀа а шу оьгӀазло а йина, омра дина. Юрташаре дӀаяхка, нах байа. Нах байа дӀабаха, юрташаре дӀаяхка. Ткъа шен тӀе аргӀар чу гӀерташ, дийнахь тӀом беш буьйсанна сацош хилла бах цу хенахь. Кхузза тӀом бина цо, Шамил, иза юьртаца. Ткъа тӀаьхьара дехьара-сехьара нах хӀора са баьхкина, Арсанал. Цига чу чӀега цига велла хилла. Ткъа чӀега цхьаьна шен зиса тӀом беш леттара, шен йиша мичахь те аьлла дӀахьаьжира цо. Цхьа суьйранаш чу куьг лаьцна дӀайизор гина. Цунна тӀе аьлла дӀаластийна, шел тела тур дала, иза кхетта ма ву, шен йиша куьг даьккхина, цо юха и суьйре а вийна. ТӀаьхьара суьйре чӀега а вийна. Цул тӀаьхьа вала Арсанал чуьра. Ах, шен куьг даьккхина, ца даьккхина ца ховш, кхузара дина ял дехьа бӀолла яхана юкъа. Цхьаьна хӀума ма ду ца ховш. Юха цига юххе ша вуьтур воцу а хилла, дехьа гӀалгӀай махка дӀа а вахана. Цига хӀире Ӏело латта а делла, кхин а елла, цига Ӏаш, хьалакхуьуш берш, юххера берш, хӀире дӀа эба вала а белла. Ша нохчо хир вац, дешна хир вац. Я шире хила дӀа а яхана, дӀайолуш ю. Ша цӀа ван йолу Мартан тӀе а веана, сол схьажийта Дела реза хила. Цуьнга бала дӀа белха а бина, цо хеза хиъна нах а эцна, Шамил тӀе а вахана. Цига Шамил хеттар вара ша лелош. ЦӀа волу алар сан шен, ша ши вовшийн тӀера а ваккха. ТӀаккха Арсанал Ду шен тӀаьхьабисина зударш, бераш, уьш бахкуш цӀа вогӀуш, юха а цунна гоза лаьтташ болчара, кӀорма дуйнаш бохуш, хӀирийн гӀалгӀайн эскар далош, тӀамца вогӀуш, Арсанал вогӀун бохуш. Уьш лелийна, кхузара тӀом болуш вай лелийна уьш, ду уьш. ТӀаккха вогӀур вац шен, вогӀур вац шен, дӀадовла бакъ дац бохуш, и ца юьйш лелаш. ТӀаккха йолуш хьан гуш бу уьш? Кхара бууш болу къера дуьйна ша лелор, ша дерг хаа чу вон барт важа бохуш. Кхоша Арсанал дӀа а вахана, юххе вахана. О, цигара дуьйна баккхийчара хьадийцина хьан дуккха. Ах, ух. Шамил, Арсанал, хьо хӀун веана шена тӀе? Ас уьш шена делла вина, сайн муазар ца алар. Ша хьуна тӀе ца веана, Шамил, ша шен цӀа веана. Со нохчийн эр ву, хьо суьйре вахана сийнамах цӀа вала хьалаттала. Ас хьалаттала вовшийн тӀера а ваьлла, цига Дела туьра тийша ша, Ӏехавала ша. ДекъазавелӀа ша бохуш хьо къамел де. Ас двойной, тройной размер хилла материальный ущерб кхунна метта а хӀоттош. Юркъин тӀера а ваьккхина, Шамил дӀаваьлла вахана. Кхин Шамил са ца гаттийна цу юьрта. Цул тӀаьхьа Ус-Хьажа бохуш кӀант хиъна цуьнан, Арсанал. Ас сох суьрташ ду цуьнан. Ас хьадеана, цуьнан вукхун массеран церан. Вай дойлуш волу шун веза бала хьовса ду. Ах, юха. Ус-Хьажин доьзал кхиъна, кхаа зудчо бина. БархӀ кӀант, ялх йоӀ доьзал хилла цуьнан. Ус-Хьажа ша буьрса саг хилла олуш вуьйцу. И шен доьзалш дешийта гӀерташ. Теркал де а вуй де, говр ялош, бежан ялош, кхин ялош. Къахьега-кх цо. Цуьнан вешин кӀант хилла, жима волуш а ваша вала а велла висина. Изнавр бохуш. Иза хьалакхиа а кхиъна, деша а дешна, Дала санна а ризкъи хьовза дина, Дала шула, цига Изнавр сацийна бах. Кхин теркал де хьо ца воьду. Вукхара дешийтина, хилла, Дала тӀаккха царна юкъера билгалваьлла, къинхьам хилла. Кхуза гӀали деша ваьллачу Ленинграде вахана цига юридически чекхъяьхна. Деша а деша ваьлча, кехат цкъа сан галдаьлла, уьш нисдалар ца хьуна, сайн тӀом болуш дела бу. Академик Морозовс рекомендаци а елла, Николай Второйн тӀе хьажий. Цуьнан гӀароле болх бина цо, мел бина ца хаьа. Цигара цо Эрмалойн махка хьажийна иза. Чоьхьарчу эскаран куьйгалхо вира. Кхаа шарахь дала, диъ шарахь дала цига болх бира. Ас жо отозвать делла хьаварийча, ас Чермоев Тапига ала а, аьтто хилла, риццина хиларна, Египте вахана ворхӀ шарахь бусалба дешар деш цо. Цигара цӀа веача Ӏарбо мотт хаьа, кхин а ду, ворхӀ ду, къемат де а хилла. Турко махка вахийтина посольство болх. Цига цхьа турко паша йоӀ ялийна цо, Меседа цӀе йолуш. ТӀе йоӀ ялийна ваьлла цара отозвать, иза зуда ялош цӀа а веана иза. ТӀаккха хӀара Гуьржехь хьажийна. Кхо болх дӀакхоьхьуш, и лозунг князь Дешлинский бохуш дӀакхоьхьуш, кхунна ахча дӀалуш, хьо цӀера кхуьнан девешка аьлла, Изнаур хилла, Петро хилла, церан тӀаьхье Бохай Ӏийса а хилла. Ахча деши дӀалуш. Деши сий а деш, лелаш волуш, дала деза бохуш. Иштта лелаш волуш йоху. Сан суьйранна балхара цӀа вогӀуш дала, балха дӀавоьдуш дала, йоху цхьа файтон кхетта, хӀора корта ара баьккхина йоӀ хилла, аса шайн кучаре хаьттина бац, уже Гуьржийн махка волуш. ДӀаяхана файтон хьенан яра, иштта яра, и йоӀ хьенан яра, церан яра, князь Сумбатов яра. Ша дашо пхи сом лур дара, ша яздина кехат дӀа а хьур дара, я. Йо, суна ответ дахьар дара, дахьар ду ша, кехат дӀа а деана ответ яра. Йо, яздина кехат дахьийтина бац, кехаташ кхехьийтар гӀуллакх хир дац. Юххера хьо шена го а ло, шена ша хьуна гайта а ло шена. Аьлла, цхьана метта назначить йина вовшахкхетташ. Сразу йоӀ, ша хьох теша елар боху. БӀаьрг баьлла велахь, ког куьг доцуш велахь, эла кӀант бен ша яха йиш йолуш яц, яха шен да, Аллахь ву, ша гуьржий цӀий ду ша. Хьан происхождение юьйцуш ахь кехаташ дахь. 11 юьртара, 12, 13 юьртара, да. Ша хьолаца дӀайогӀу. Ткъа цуьнан цхьаьна, цуьнан ваша Исраил хилла, цуьнан дешашкан ШуӀайб хилла. ШуӀайб тӀаьхье алсам го тӀехь шен. Иша ара а ваьхна, цигара цӀа а веана, вайн республика волавелла, 33 сельсоветера гулделла кехаташ эцна дӀавахана боху. ДӀавахана кехаташ дӀа ма гайтина, йоӀ яра волчу хьаеана, дӀа гуьржий карзахбевлла, нохчий сий дайина вай. Ткъа шолгӀа ден Ӏуьйранна балха ара волуш, инал а волуш. Цхьа бере вогӀуш гина, хӀора дӀа нусхо, инал арахь. Шек яьлла ларош, хьа а веана, цхьа кехат хьадала хи висалш, иза дӀавахана, инал кехат деша а деш. Нохчий нах ца хилла, эла ца хилла. Гуьржий сий дайина ду аьлла ван веза. Да, дина кехат охьакхоьссина, иза балха дӀавахана, араяхана, со кхачош гулйина вовшах а тесна. Шен воккхаволчу вешин почерк йоьзна, цунна яздина йоза гина. ТӀаккха ШуӀайбе аьлла боху. Кху дера дӀадерг иза ШуӀайб хьадийцина ду. Иштта ду аьлла, вола аьлла, кехат ду даийтар. Иза ломал дехьа долу нохчийн мохк вайн кхерам бац, ша ваша ца веача ала алий, тховса Давде дӀадахийта. Сара инал чу веара, дӀа чу волу цо, инал вайн цӀий ца оьшу, дунал ца оьшу. Ду аьлла дан вайн гӀуллакх дац. Вайн нус вай дӀаян реза а ю, вай тховса дойта дӀадаха деза. Дойта дӀадаха деза боху, боху. Вадам хала дац. Но дойта вай дӀадахча хи дерг дуьйцур ду ша. Гуьржийн массо а нохчочун сий дой вай. Нохчийн дишин сий дой вай. Са дала вала Ӏуьйранна ду аьлла дӀадаха деза вай. Ӏуьйранна иза зуда цхьана а йолуш йолуш, вай дан диван бахьана дӀакхаьчча. Дукха адам ду аьлла дийцира ШуӀайб. А, тачнаш хьаелла. Расстояние юста а юьстина, ерриг условиш хьаийца. Суна ши ерриг ши дӀахӀоттийна. Хьалхара вотт йош тачан лаг дула дезаш, шолгӀа вотт йош. Тачан айина тӀеерзо езаш, кхозлагӀа вотт йош. Йожо езаш. Инал цхьа куьг хан хӀоттийна дара, важа куьг тача вуйна йолуш охьахецна лаьтташ дара. Цкъа вотт йош, шолгӀа вотт йош, тача гуьржичо айина тача тӀеерзийра. Инал хьалахьаьжна, алсамашка хьаьжна, велар йиккхира. Дара гуьржий тача охьакхуьйсина, царесар мохь баьлла хьан тӀехьа. Шайн кошара кечдина тур хьа а даьккхина, инал коша а тесира. Цхьа минот ца яьлла гуьржий сий дой ша, юьхьӀаьржа хӀуттура ша. Я ша хьан волар баккхий гуьржий дуьхьал бевлла аьлла. Ах. Цхьа хаттар ду ша, вай жоп далур ду. Хаттар лур ду ша. Тхан тачан дула ма ца дуьйлира, тачан йинтий ма ца езира, хӀун дара хьайза аьлча. Тхан нохчий аьлла цо юха а. Со вешин дуьхьал герз ерзийча, эхь дара, нохчий сий дойтуш волар волий вийтира шена. Цига цӀа а баьхкина, цӀа а баьхкина, ловза дан деза, тезет де деза, со деза деза, со хьуш Ӏаш болуш. ЦӀа а баьхкина, ши дела дала, кхаа дела дала, той дира. Цигара иза зуда ялош яра кхо цӀа а веана. Марта деза, со схьа хьа а ваьккхина, дойкаро яла вахана. Делан Элчано доккхий там байтар, мах байтар. Цуьнга и ма диллийтар. Тоба дайтар, ваьллачул тӀаьхьа, иза зуда йолуш юьжуш, иза зуда юьжучу вахана вац, ирал къаьлла доцу дийцар. ТӀаьхьара гуьржех. Совет Ӏедал тола а тоьлла, революци тола а тоьлла. Цигара хьан цӀа веана ас. ЦӀа а веана Ӏаш, ас гӀалин аргӀанан управлени чу ду и кехат. Аша Халид яздина, яздайтина цуьнга чекисташ. Хьекъал долу нах, грамота нах оьшуш бу. Хьан болх талур бу, министерство болх лур бу, хьан квартира талур тӀе вола. И кехат хьаладале, кхуьнан гергара волуш волу сан ша верге цхьацца болх дӀанисса. Уьш ца хуьлуш, республика ца хуьлуш санна. ХӀунда бохуш гур хилла иза. Шен хьекъал йозий мотт оьшуш нах бац шен лур бан и нах. Ша царна хӀун оьшу хаьа шена, делахь шуна йолуш коьрта маршонна тӀе а вор ву ша. Ша тӀе а вахча, шен нах мукъа битар дог даьхна цо. Болх беш, шаьш Ӏаш волуш, и гуьржий зуда сагатта йолаелча. Цуьнан самукъа даккхаш аьлла, театре вахана хьан волуш, доккхуш стаг аьлла, меттиг герз вахана цо. Больница дӀаваьхна, ву хьан а велла, цӀа а еана. Вай цӀа даьхкинчо елира иза, иза вара иштта Тамара, цуьнан деваша. Цо дийцира, Тамариг орца даьлла, яхана ша больница дӀакхаьчча, диван тӀе вож Ӏуьллуш волу паргӀат хьалаихна Тамара сан. Тахана ша хилла дале, кхо гӀазкхи чу йогӀу велира. Заражение ца хилийта, ма сатоьхна ца болу. Тховса хир волуш цӀахь бац, шу ши ара яла, шаьш ара яххира. Шаьш охьахиъна яьлла, и кхо ара вара, дӀа чу йолчу корсан хьажо моццал синал бара. Цу чу йолу лар воций, цига чу бан ма а тоьхна вийра цара. Оццул лов хилла царна, князь Дашинский бохуш, кхо дӀакхехьа лозу. Цул тӀаьхьа эцу бохург схьавеана дӀа а вуьллина ас. Иза а вуьллина, цуьнан да а вуьллина, цуьнан жима волу ваша а вуьллина, цуьнан деда Арсен а вуьллина, уьш вен бохург. Муьлха кешнашкахь ву хаьий? Хьуна хаза ца дийца, ца лаьа. Хаза кешнаш ду цигахь. Цкъа веанчу церан Халид бохуш цхьаъ 13 шо даьккхина. Ша берш а иза вийначул, ша берш лаца а лаьа, дӀабаьхьна байра. ТӀаьххьара дӀаваьхьна сан да а, дӀа цӀа бира. Цара цуьнан ваша цхьаъ, Халид бохуш, 13 шо даьккхина. Лаца а лаьа, цара вен ца вуьйш висара, иза цӀа веара. ЦӀа веанчул цу Халид ца дилла, кхин цига хӀунда саг ца хилла волу бакъдерг ала деза. Аша ван кертина хи дина бу, сан хазанца ван хаза. Гойтинск водозабор кертахь ду хьалха ишкишнаш. Иштта и гуьржий зуда дӀайолна, и турко йоӀ дӀайолна. Вайтар Мухьаммад-Хьажи йоӀ. Иза сан цуьнан йоӀ яра, цу йоӀ хиларан цунах хууш дац. Кхин тӀаьхье яц цуьнан хӀума. Оцу Халид аша вешин дан гуша бохуш, оцу цунна дуьххьал юкъа глазной цхьа поликлиника. Цу чохь ша оцу Халиди вешин зуда гуша бохуш, болх беш. Мама, чай дуй? Чай дуй? Рашид, мила вара? Арсанкаев Рашид вара? Арсанкаев Рашид мила вара?